pagkain para sa Mother's Day. Trip po ni Jasper Ganal. Para kay Emil at sa kanyang mami. Ako guys, pasok tayo. Ayan po, dadala po natin ang ating pagkain. Ay, kapag. 2,000 years later.